Happy birthday. Happy birthday. Tobir yan eh. Birthday tatay. Birthday. Thank you. Video to. Thank you so much. Thank you so much. Wow. Sa pa nga. Sa pa nga. Sa pa nga. Video. Mati ako. Isang week. Masyad. May ilaw para ano, maganda yung kuha sa video. Wala sila sa loob? Masyad. Kapuso! Ordoy man kay lumi lang malumi. Napay bukak! Napay ugma! Makay spaghetti ugma. Ugma! Sa Thursday yun sa. Sa lugaw. Ha? Lugaw. Sa... Maguto. Ha? Maganda yan. Harap nga dito. Uma, binignit. Binignet. Unsa? Binignit. Ugma, spaghetti. Street na apat na araw yung handaan. Birthday ni Sir Edlin, tsaka si Samuel. Kasi personal ng pera ba? Apat na araw ba? Bukas na yung alak. Bukas na natin yung maglasing. Wala yan, hindi pwede yan. Sum! Haram. Ramadan! Shit, kagoy. Sana yung mga payat dito? Shit, kanina ng kwarto to. Silaw ka ba yaw? Nakasilaw eh. Speech. Oh, bati. Bati na. Happy birthday. Bate. Ang bakasyon boy. Bate. Isyad. Bate. Happy birthday. Bate. Happy birthday, I love you. Happy birthday. Oh, Happy birthday. happy birthday, sir. Happy birthday, Sam. Maraming handa to. Tingnan ko ako maraming handa. Sad. Di pa. Tinatapos ko to eh. Nato yung pangihaw eh. Bukas ihaw. Street to eh. Ayaw pa spaghetti bukas. Yan. Manok. Kinain nito ko ah. Ayun, dami ah. Sarap yung sabon niya eh. Isang taon na maganda. Hirap na naman yan. Mawawala na naman yan eh. Yung motor. Ah, talaga? Wait. Takong muronilyo ah. Birthday mo ba? December, birthday ka.
Nakapangumbo? Ako na mo ako. Kumakain. Birthday Sam. Birthday si Aridin. Baba mo lang, pakita ang buhok. Hindi ko matanda na. Ay, pinakita yung buko. Alam mo naman, Sa akin, nakita mo nga.